Pada permukaan, kisah cinta Raisya Rizros dan Nabil Jeffrey kelihatan seakan-akan sempurna. Dua nama terkenal, seorang pelakon muda yang bersinar di layar kaca, seorang lagi bekas pelumba kereta Formula 3 yang berjaya mencuri perhatian khalayak. Pernikahan mereka dihebohkan sebagai simbol cinta moden, penuh janji dan harapan. Namun, di balik senyuman yang sering dipamerkan di media sosial, tersembunyi sebuah penderitaan yang perlahan-lahan menghancurkan jiwa seorang wanita muda yang pernah percaya pada dongeng cinta. Raisya Rizros kini memutuskan untuk memecahkan kesunyian. Selama setahun penuh, dia menahan diri, menutup mata terhadap luka yang semakin dalam, hanya kerana ingin menjaga maruah keluarga dan nama baik yang terikat pada perkahwinan itu. Namun, apa yang berlaku di balik pintu rumah mereka tidak pernah diketahui orang luar. Kata-kata lembut yang pernah memikat hatinya berubah menjadi nada dingin yang melukai. Perhatian yang pernah membuatnya jatuh cinta, perlahan-lahan berganti dengan ketidakpedulian. Dan apa yang lebih perit, sikap Nabil Jeffrey terhadap anak-anak kecil yang sepatutnya menjadi cahaya dalam rumah tangga mereka. Penderitaan itu tidak datang sekaligus, melainkan menjalar perlahan, seperti racun yang tidak terlihat. Raisya mula menyadari tanda-tandanya ketika malam-malam sunyi, yang sepatutnya dipenuhi dengan kehangatan suami istri, berubah menjadi ruang dingin tanpa bicara. Nabil sering pulang lewat, kadang-kadang tanpa alasan jelas. Saat bersama keluarga, dia bukanlah seorang ayah yang penyayang, melainkan seorang lelaki yang membawa beban amarahnya pulang ke rumah. Anak-anak sering menjadi saksi pada jeritan, pada nada suara yang keras, pada wajah ibu mereka yang coba menyembunyikan air mata di balik senyuman. Raisya, dalam diam, coba melawan. Dia berusaha meyakinkan dirinya bahwa setiap rumah tangga pasti diuji. Dia coba mencari alasan. Mungkin Nabil tertekan dengan kerjaya. Mungkin dia hanya lelah. Tetapi semakin lama, alasan itu semakin tidak masuk akal. Yang tinggal hanyalah realiti pahit. Suaminya bukanlah lelaki yang sanggup melindungi, melainkan lelaki yang perlahan-lahan menghancurkan. Satu peristiwa menjadi titik balik dalam hidupnya. Malam itu, di hadapan anak-anak yang masih kecil, Nabil kehilangan sabar. Kata-kata yang keluar dari mulutnya begitu tajam, bagaikan belati yang menggores hati Raisya. Anak-anak menangis, tubuh kecil mereka menggigil dalam ketakutan. Raisya hanya mampu memeluk mereka, menahan diri agar tidak hancur di hadapan buah hatinya sendiri. Di saat itu, dia sadar, cinta yang dulu diagung-agungkan kini hanya tinggal sisa, dan dirinya tidak lagi sanggup mengorbankan kebahagiaan anak-anak demi mempertahankan sebuah ikatan yang sudah retak. Namun, keputusannya untuk berpisah tidak semudah yang disangka. Dunia luar hanya melihat luaran yang indah. Media sosial penuh dengan gambar-gambar bahagia, pesta ulang tahun, momen keluarga. Tapi setiap senyuman dalam gambar itu adalah topeng, sebuah lakonan yang dipaksa agar orang ramai tidak pernah tahu. Raisya menanggung semua itu sendirian, seolah-olah dia berdiri di tengah ribut tanpa ada yang menyedari angin kencang yang hampir merobohkannya. Perkahwinan 1 years, Chutri Kun 1 tahun. Raisya Rizros jatuh sebelum kebenaran ini. Begitulah hatinya berbisik setiap kali dia menatap wajah anak-anaknya. 1 tahun penuh penderitaan, 1 tahun penuh luka batin, 1 tahun yang membuatnya sadar bahwa dia tidak lagi boleh terus berdiam diri. Setiap langkah menuju keputusan untuk bercerai adalah seperti mendaki gunung yang tinggi. Rasa takut, rasa bersalah, rasa malu, semuanya menghantui. Bagaimana jika dunia menyalahkan dirinya? Bagaimana jika orang menganggap dia gagal menjaga rumah tangga? Namun, lebih kuat daripada semua rasa itu adalah naluri seorang ibu. Naluri yang berbisik bahwa anak-anak tidak boleh terus membesar dalam rumah yang penuh dengan ketegangan, di mana tawa lebih jarang daripada tangisan, di mana kehangatan kasih
diganti dengan dingin kebisuan. Dan akhirnya, dia memilih untuk berbicara, membuka mulut, mendedahkan apa yang selama ini disembunyikan. Bukan untuk mencari simpati, tetapi untuk membebaskan dirinya dari belenggu yang hampir meragut seluruh kehidupannya. Dunia kini mendengar suaranya. Dunia kini melihat air matanya yang selama ini tidak pernah ditunjukkan. Namun, pertanyaan besar masih menggantung di udara. Apakah cukup bagi Raisya untuk melangkah keluar dari bayangan masa lalu? Apakah dia akan menemukan cahaya baru setelah melalui kegelapan ini? Atau adakah luka yang ditinggalkan terlalu dalam untuk sembuh sepenuhnya? Raisya Rizros duduk termenung di hujung katil. Jari-jarinya menggenggam erat kain selimut yang sudah lusuh di tepi. Malam itu sunyi, hanya bunyi kipas siling berputar malas menemani ruang yang dipenuhi rasa sesah. Matanya menatap kosong ke arah dinding putih yang seakan menjadi saksi bisu segala jeritan yang pernah bergema di rumah itu. Di sisi lain katil, anak perempuannya yang masih kecil sedang lena, tangan kecilnya masih menggenggam hujung baju ibunya, seolah-olah takut dilepaskan. Di wajah polos itu, masih ada sisa tangisan siang tadi yang ditinggalkan Nabil sebelum keluar dengan langkah dingin tanpa menoleh. Raisya menarik nafas dalam-dalam. Nafasnya bergetar, seolah-olah paru-parunya pun menolak untuk menanggung rasa sakit yang sudah terlalu lama dipendam. Dia coba tersenyum pada dirinya sendiri, senyuman yang tipis, yang dipaksa, seperti senyuman yang selama ini dipamerkan di depan kamera. Tetapi di cermin hatinya, senyuman itu hanyalah topeng yang hampir retak. Setiap hari, penderitaan itu hadir dalam bentuk-bentuk kecil yang menyakitkan. Bukan hanya jeritan atau kata-kata kasar, tetapi juga dalam keheningan yang panjang, dalam tatapan mata yang penuh kedinginan. Kadang-kadang, ketika dia menyediakan makan malam dengan penuh harapan untuk duduk bersama keluarga, Nabil hanya menyentuh pinggan dengan jari, lalu pergi, meninggalkan meja makan yang sepi. Bunyi sudu jatuh ke lantai lebih menyakitkan daripada tamparan, kerana ia menandakan betapa kecilnya usaha Raisya di matanya. Di bilik tidur, keintiman yang seharusnya menjadi pengikat cinta, berubah menjadi dinding yang memisahkan. Raisya sering memandang ke arah pintu, menunggu bunyi kunci berputar, menunggu kehadiran seorang suami. Tetapi lebih sering, yang datang hanyalah bayangan kekecewaan. Dan di malam-malam tertentu, dia menangis dalam diam, bantalnya menjadi saksi air mata yang tidak pernah dikongsi dengan sesiapa. Namun, apa yang lebih meremukkan hatinya adalah ketika anak-anak mula mengajukan pertanyaan yang tidak sanggup dijawab. Kenapa ayah marah lagi, Mama? Kenapa ayah tak nak main dengan kita? Pertanyaan itu bagai panah yang menembus jantung. Raisya hanya mampu memeluk mereka, mengusap kepala mereka dengan tangan yang bergetar, lalu berjanji dengan suara bergetar pula, semua akan baik-baik saja, sayang. Tapi jauh di lubuk hatinya, dia tahu janji itu hanyalah janji kosong. Dicipta untuk menenangkan jiwa kecil yang tidak sepatutnya dibebani dengan kekacauan orang dewasa. Hari demi hari, Raisya belajar membaca tanda-tanda kecil yang mungkin luput dari pandangan orang luar. Suara langkah kaki Nabil di tangga. Apakah itu langkah yang berat kerana lelah? Atau langkah yang keras kerana amarah? Nada batuknya di ruang tamu. Apakah itu pertanda dia akan masuk ke bilik dengan tenang, atau masuk dengan ledakan kata-kata yang melukai? Hidupnya bagaikan berjudi dengan nasib, tidak tahu apa yang akan menantinya setiap kali pintu rumah terbuka. Dia juga belajar menyembunyikan luka dengan seni yang sempurna. Di hadapan kamera, di karpet merah, di acara keluarga besar, Raisya sentiasa tampil dengan gaun indah, rambut tersisir rapi, bibir berwarna merah jambu lembut. Senyumannya terukir manis, matanya bercahaya. Tetapi hanya mereka yang benar-benar peka
akan menyadari kilauan mata itu bukanlah kerana bahagia, melainkan kerana dia sudah terlalu mahir menutup kesedihan dengan kilauan palsu. Suatu petang yang tenang, ketika cahaya senja masuk melalui jendela, Raisya duduk di ruang tamu bersama anaknya. Anak kecil itu sedang melukis di atas kertas kosong. Gambar yang dilakar membuat dadanya seakan terhenti. Sebuah rumah, seorang ibu dan dua anak, tetapi tidak ada ayah di dalam lukisan itu. Raisya menggenggam kertas itu erat, seolah-olah tidak mahu dunia tahu bagaimana anaknya sudah mula merasakan kehilangan. Dan pada saat itu, dia benar-benar sadar, luka yang dia tanggung bukan hanya miliknya. Anak-anak juga sedang terluka, diam-diam, tanpa kata, tanpa tangisan yang keras, hanya dengan coretan sederhana yang berbicara lebih lantang daripada apa-apa jeritan. Malam-malam selepas itu, Raisya mula mengumpul kekuatan. Dia menulis diari rahsia, menuliskan setiap peristiwa kecil yang menghancurkan hatinya, kerana dia takut suatu hari nanti dia sendiri akan lupa betapa parahnya luka itu jika hanya mengandalkan ingatan. Setiap helai kertas itu penuh dengan cerita yang tidak pernah dibaca orang lain, tentang bagaimana Nabil memalingkan muka ketika anak-anak cuba memeluknya, tentang bagaimana dia sendiri belajar tersenyum ketika jiwa hampir hancur. Keputusan untuk berpisah lahir bukan dari satu letupan besar, tetapi dari ribuan luka kecil yang terkumpul, yang akhirnya tidak tertanggung lagi. Raisya tahu, setiap langkah ke hadapan akan berat. Dunia mungkin akan menghakimi, peminat mungkin akan bertanya, media akan mengorek. Tetapi dia juga tahu, jika dia terus tinggal, dia akan kehilangan dirinya, dan yang lebih menakutkan, dia akan kehilangan tawa anak-anaknya selamanya. Dan kini, dia berdiri di ambang pintu hidup baru. Dengan mata yang masih menyimpan sisa air mata, dengan hati yang masih berdarah, dengan tubuh yang masih bergetar kerana trauma yang tidak mudah hilang. Tetapi di balik semua itu, ada sesuatu yang perlahan-lahan menyala, keberanian seorang wanita yang memilih untuk tidak lagi terperangkap. Namun persoalan yang lebih besar masih belum terjawab. Apakah keberanian ini akan cukup untuk menghapus bayang-bayang masa lalu? Apakah anak-anaknya akan benar-benar sembuh dari luka yang diwariskan oleh pertengkaran yang tidak seharusnya mereka saksikan? Dan apakah Raisya sendiri mampu menemukan kembali dirinya setelah sekian lama terjebak dalam gelap yang tidak berkesudahan? Hari-hari selepas pengumuman perpisahan itu berjalan seperti bayangan yang samar. Dunia luar dikejutkan, tajuk utama di portal hiburan, bisikan panas di media sosial, wajahnya terpampang di akhbar. Raisya Rizros tinggalkan Nabil Jeffrey. Kalimat itu meniti di bibir orang ramai, seakan-akan mereka tahu segalanya, padahal tidak ada seorang pun yang benar-benar memahami luka yang tersembunyi di balik keputusan itu. Raisya berjalan melewati kerumunan kamera, dengan kepala tegak, tetapi jari-jarinya yang bersembunyi di balik beg tangan bergetar halus. Dia sudah terbiasa dengan kilauan lampu sorot, tetapi kali ini kilauan itu menusuk, seolah-olah mendedahkan rahasia yang selama ini dia sembunyikan. Wartawan bertanya dengan nada mendesak, apa yang sebenarnya berlaku? Tetapi bibirnya hanya mengukir senyum tipis, senyum yang tidak menjawab apa-apa. Di rumah barunya yang sederhana, jauh dari kediaman mewah yang pernah dia kongsi bersama Nabil, Raisya menemui kesunyian yang asing. Ruang tamu tidak lagi dipenuhi suara langkah lelaki itu. Tidak lagi ada aroma minyak wangi yang dulu menjadi rutin setiap malam. Hanya ada dia dan anak-anak. Namun, sesekali ketika malam turun, dia seolah mendengar gema suara lama, bayangan yang menolak untuk hilang. Kadang-kadang, bunyi pintu berderit membuatnya tersentak. Seolah-olah Nabil akan muncul semula, membawa bersamanya amarah yang pernah menggetarkan seluruh rumah tangga. Ada malam-malam tertentu di mana dia terduduk di hadapan meja, menatap telepon bimbit
yang bergetar dengan mesej-mesej yang tidak pernah dibuka. Nama Nabil muncul di skrin, tetapi jarinya selalu berhenti sebelum sempat menekan. Apa yang dia mahu? Adakah itu rayuan untuk kembali atau sekadar serpihan kata yang akan membakar luka lama? Tidak ada jawapan kerana Raisya memilih untuk membiarkan mesej-mesej itu membeku, terkubur tanpa dibaca. Namun, bisikan misteri tetap mengelilinginya. Beberapa teman rapat mula bercerita bahawa Nabil kelihatan gelisah, seakan-akan dia sedang menyembunyikan sesuatu yang lebih besar daripada sekadar ego seorang lelaki yang ditinggalkan. Ada gosip bahawa dia tidak benar-benar mahu melepaskan Raisya, bahawa ada pertemuan rahsia yang cuba diatur. Dan setiap kali khabar itu sampai ke telinganya, dada Raisya berdebar, bukan kerana rindu, tetapi kerana rasa takut akan bayangan masa lalu yang mungkin kembali menghantui. Anak-anak dalam kepolosan mereka sesekali menyebut nama ayah. Ada kerinduan yang tidak mampu dipadamkan, walaupun mereka sendiri pernah merasai dinginnya sikap seorang bapa. Raisya mendengar, tersenyum hambar, tetapi hatinya berperang. Bagaimana dia harus menjawab? Haruskah dia menceritakan kebenaran pahit, atau membiarkan mereka terus memeluk bayangan seorang ayah yang mereka harap akan berubah? Diari yang dulu menjadi teman rahsia kini semakin tebal, halaman-halamannya penuh dengan tulisan yang tergesa-gesa, tinta yang kadang terpercik kerana air mata. Dalam lembaran itu, Raisya mencatat setiap pertemuan singkat dengan bayangan masa lalu, setiap panggilan tidak berjawab, setiap rasa resah yang tidak pernah hilang. Dia menulis kerana takut. Takut bahawa suatu hari nanti dunia akan melupakan kisahnya. Atau lebih menakutkan, dia sendiri akan mula meragui kebenaran luka yang pernah dia alami. Tetapi ada sesuatu yang lebih gelap menyelinap ke dalam hidupnya. Dia mula merasakan ada mata yang mengawasinya, bahkan di tempat-tempat yang sepatutnya aman. Suatu malam, ketika dia pulang dari set penggambaran, dia melihat kereta hitam yang berhenti jauh di hujung jalan. Lampunya padam, tetapi siluet seseorang tampak samar di balik kaca gelap. Jantungnya berdegup kencang, dan dia mempercepat langkah, menggenggam tangan anaknya erat-erat. Saat menoleh semula, kereta itu sudah tiada, meninggalkan hanya pertanyaan yang menggantung. Adakah itu kebetulan? Atau adakah bayangan masa lalu menolak untuk benar-benar pergi? Hari-hari seterusnya dipenuhi rasa was-was. Bunyi telefon berdering di tengah malam, tetapi ketika diangkat, hanya ada keheningan di hujung talian. Surat tanpa nama tiba di peti suratnya. Kertas kosong, hanya berisi sebaris ayat pendek. Kebenaran belum selesai. Raisya menggigil ketika membaca ayat itu. Dia tahu bahawa luka yang dialaminya selama setahun perkahwinan bukanlah akhir dari penderitaan. Ada sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang masih tersembunyi, menunggu untuk didedahkan. Dan entah mengapa, dia merasakan dirinya terjebak dalam permainan yang dia sendiri tidak mengerti. Malam itu, dia berdiri di depan cermin, menatap wajahnya sendiri. Mata yang dulu bercahaya kini dipenuhi bayangan. Bibirnya bergetar dengan pertanyaan yang tidak terjawab. Siapakah sebenarnya lelaki yang pernah dia cintai itu? Adakah dia hanya seorang suami yang gagal? Atau ada rahsia lain yang lebih kelam di balik semua ini? Raisya tidak punya jawapan. Yang dia punya hanyalah keberanian untuk terus melangkah. Meskipun setiap langkahnya seakan membawa dia lebih dekat kepada kegelapan yang penuh tanda tanya. Dan di sanalah cerita ini tidak berhenti, ia hanya baru sahaja bermula, dengan misteri yang terus membelit, meninggalkan semua orang yang mendengar kisah ini dengan satu persoalan yang belum terjawab. Selepas berbulan-bulan cuba menenangkan hatinya, Raisya Rizros mula sedar bahawa perpisahan ini bukanlah pintu penutup, tetapi pintu ke arah misteri yang lebih dalam. Dia ingin percaya bahawa keluar dari rumah tangga itu bererti bebas daripada luka. Tetapi realiti tidak semudah itu.
Setiap kali dia cuba memulakan hidup baharu, bayangan Nabil Jeffrey tetap mengekori, bukan sahaja dalam ingatan, tetapi juga melalui jejak-jejak kecil yang tidak dapat dia abaikan. Ada malam, ketika dia mendengar ketukan halus di pintu rumahnya. Saat dibuka, tidak ada sesiapa, hanya kertas kecil yang diselitkan di bawah pintu. Tulisan tangan yang dikenalnya segera membuat darahnya membeku. Anak-anak tetap milikku. Raisya menggenggam kertas itu dengan tangan bergetar, berusaha menafsir apakah itu sekadar ancaman atau sekadar sisa ego lelaki yang pernah menjadi suaminya. Dia cuba menenangkan diri, cuba menutup segala celah yang boleh membiarkan ketakutan meresap. Namun, semakin dia cuba menjauh, semakin banyak bayangan yang datang menghampiri. Di pasar raya, dia melihat sekilas seorang lelaki berbaju hitam berdiri di hujung lorong, menatap ke arahnya tanpa ekspresi. Ketika dia berpaling semula, lelaki itu sudah hilang. Di set penggambaran, ada jambangan bunga mawar merah, dikirim tanpa nama, dan di antara kelopak bunga itu terselit sekeping foto dirinya bersama anak-anak, diambil dari jauh tanpa pengetahuan mereka. Raisya mula bertanya pada dirinya sendiri, adakah Nabil yang melakukannya, atau ada tangan lain yang bermain dalam kegelapan? Rahasia yang belum pernah dia ungkap sepenuhnya kembali menghantui. Nabil selalu menyimpan telepon bimbitnya rapat, menjawab panggilan dengan suara perlahan, kadang-kadang keluar di tengah malam dengan alasan samar. Dia tidak pernah menyoal terlalu dalam ketika itu, kerana dia masih ingin percaya pada cinta. Tetapi kini, setiap potongan kecil itu kembali seperti kepingan puzzle yang hilang, membentuk gambaran yang lebih mengerikan daripada sekadar seorang suami yang gagal. Ada gosip berbisik di belakangnya, bahwa Nabil terlibat dengan urusan yang tidak pernah sampai ke telinga media, bahwa dia bergaul dengan orang-orang yang berada di bayang dunia gelap. Raisya tidak tahu sejauh mana kebenarannya, tetapi rasa takut yang tumbuh di dadanya cukup untuk membuat malam-malamnya tidak pernah lena. Setiap bunyi kecil di luar rumah membuatnya terjaga. Setiap bayang pohon di jendela membuatnya menutup tirai rapat-rapat. Namun, di tengah semua itu, dia tetap harus berdiri sebagai ibu. Anak-anak masih meminta pelukan, masih bertanya bila ayah akan kembali. Dan setiap kali itu, Raisya hanya tersenyum, walaupun dalam hatinya soalan yang sama berputar-putar tanpa jawaban. Adakah Nabil benar-benar sudah pergi dari hidup mereka? Atau dia hanya menunggu masa untuk kembali membawa sesuatu yang lebih gelap bersamanya? Suatu senja, ketika matahari hampir tenggelam, Raisya berdiri di beranda rumahnya. Angin petang menyapu wajahnya, membawa aroma samar yang mengingatkannya pada masa lalu, minyak wangi Nabil, yang dulu begitu dikenalnya. Dia berpaling dengan cepat, namun tidak ada sesiapa di sana. Hanya bayang pohon yang bergoyang, hanya jalan lengang yang sunyi. Tetapi jantungnya berdegup kencang, kerana dia tahu ada sesuatu yang tidak selesai. Dan begitulah, kisah Raisya Rizros tetap tergantung di udara, di antara kebebasan yang baru ditemuinya, dan bayang-bayang gelap yang enggan pergi. Dunia melihatnya sebagai wanita yang berani meninggalkan perkahwinan yang penuh luka, tetapi hanya dia yang tahu bahwa perjalanan sebenarnya masih jauh dari berakhir. Kerana di setiap sudut sepi, di setiap bisikan malam, ada satu pertanyaan yang tidak pernah terjawab. Apakah dia benar-benar sudah bebas? Atau adakah ini hanyalah permulaan dari sesuatu yang lebih menakutkan?